Nihin ni ah Thantlang peng kan si ah Chin State chung kan si ah aho paoh nih CDF Chin tiah min kan i pek dih. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah Mara nih hin Chin timi hi nan hloh? Zei ruangah dah Defense Force a hmai ah hin Mara timi hi nan chiah? Hi Mara ti nan chiahmi hi hmailei ah behind the scene a pin lei ah nainganzi nan i ruah chihmi a um maw timi te kha mah te kha kan kan pa bik ah mah te cu van hal kan van duh ta. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. Hihi Kuchin sa, Kuchin sa tiah a ngeimi pawl nih cun nan theithiam an theithiam ngai lai tiah ruah ngai. Kan thei cia bantuk nan thei cia bantuk le bantukin Mara pawl hi Matupi Tua le Thantlang karlak ah myone pathum chung ah ṭhen in a ummi kan si. Mara People's Party an rak dinnak chan zong kha ukchuyi kan pakhat ah um khawh ti hi biapi bik a rak si. Hi ni tiang hin a si ko. I timi hi CDF a si. PDF an rak a rak dir hnu ah khan CDF kha like ve ah hin Chin State ah hin hmunkip a rak dir i kan leader pawl thinlung ah khan C cu a ṭho. Asinain kannih cu Uchuyi kanda pakhat i um in a duhmi kan rak si i mah kan hmuh hlan lo lung a rak ngeimi an rak si caah khan kan i fonh ṭha deuhnak hnga ding kan unity ṭha sehlaw kan ṭhawn deuhnak ding tiin Mara ti hrimhrim te min kha an rak duh i cucu dothlennak tuahnak ding tawhran ah hin kan ṭhawnnak ding te hna cun kan hmailei kan kalnak ding timi ruahnak ruang ah hin CDF ti kha C kha an tuah tuk caah a si lem lo. Cucaah C Chin chung i aa tel dihmi kan si lai. I CDF pawl nih an i timhmi cu atu sakasa teinak a si. Miphun pahnih zong kha a huam chih lai tiah zumhnak ka ngei. Hi belte cu atu ning bantukin sakasa kan rak tei zong ah kan duhmi hi democracy ah maw federal ah maw ahin hal i uchu kan rak pakhat um hrimhrim din ka lengmang mi kan rak si caah hin CDF ti ah hin um loin M Mara timi a rak hmangmi kan si ti hi a tawi deuh in chim ka duh. Cun a donghnak ah cun ka chim cia bantukin dothlennak caan ah kannih hi cu Kupai Uchukhun si khawh Kupai Uchukhun yade pakhat ah um khawh hrimhrim hi kan duhmi a si. Zeicahtiah atu Marapi khua 50 khuali hrawng kan si. Khua 50 khuali lawng si loin Mara ram rak si ko ṭung i 1988 hnu ah Kawlram a rak ṭhat lo cang ah khan India ram ah an ram rak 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 lut takmi Motlang ah an timi te hna khi a ummi kan pi le kan pu chan hrimhrim in Marawl an rak tlaknak an rak umnak khual le ram si. Cu hna cu tak rak um kho usih law hmunkhat ah kan um khawh lai tiah ka zumh lo. Zeicahtiah Mararam a si ko ṭung i Khumi pawl le Rakhine pawl hna rak umnak hna khi a rak um i mah hna kha si khawh ahcun hal i kan khua le ram rak si ciami te hna kha Khalim khua te hna rak si seh ti hi saduhthahnak ah a kalmi si. Atu dothlennak a dih zong ah hin kannih cu kal lengmang kan i timh timi hi a donghnak ah chim ka duh. Ka lawm. Hello siseh kan i lawm tuk hringhran. Bia kan hal lio le lo ah cuti si ahcun van peh in van in hal ta la law ning law. Biahalnak pahnih te van tuah chih ka van duhmi um. Mah te cu zeidah si ti si ahcun uh, cuti si ahcun Saiha peng a ummi Mara le Chin State a ummi Mara hi hmailei ah zeitin fonh ding ti bantuk phungphai hna zong nan thinlung ah a um maw? Cun a pahnihnak ah hlan deuh i Mara People Party le tulio MDF hi pehtlaihnak nan ngei maw timi te kha mah te kha van hal chih kan van duh ta. Ka lawm tuk. A pakhatnak ahcun international boundary ti hi cu vawleicung hmanh nih rawk khawhmi si lo i Mara le Mara veve kan si. Cu ve chim ko usih law Saka tang i kan ummi kap kutang i kan rak lengmang hi phenkhat taktak Mara taktak kan rak si dih caah fak ngai. Hi Sakasa hi an duh lo, an huat ngai ve. Cu bantuk thinlung kannih thinlung a pumi an si caah khan chiatnak zongah ṭhatnak zongah hmun khat te ah i rak si tawnmi harnak kan ton ah a rak um tawnmi an si ca lawngah nihin ni ka tlawmpal mi cun kan rak dir lio zongah an rak kan duhpimi an si. Kan ni zongah support tampi kan petu an si ca lawng si. Kan hmailei caah cu bantuk i kha bantuk kan kal lai ti hna cu ruah nemmam kan ngei lo. Pakhatnak hnihnak a pahnihnak kha zeidah si? A pahnihnak kan hal duhmi kha cu hlan deuh i Mara People Party le atu i MDF timi hi pehtlaihnak a nei maw timi te kha kan hal duh chapmi si. Hi a ngei lo lo. Zeicahtiah Mara People's Party an rak dihmi kha chimcia tuk khan aa timh bik cu zeihmanh si lo. Thantlang, Matupi, Paletwa township i aa ṭhenmi pawl hi township pakhat ah um khawh timi timhnak hi fak piin a rak ngeimi a si. Hi nihin ni tiang ah hin hlawhtlinnak pakhat hmanh hmu lo. I mah ahcun zei kan ti hnga MPP nih a rak timh ciami kha atu MATC MDF nih hin timhmi a si ko. Mah cun pehtlaihnak a ngei lo kan ti kho lo. Pehtlaihnak zeimawzat cu a ngei. Ka lawm.